Faafetai mai le Alii na matagofie tatou pese o lo soo ai luga laupopo. Everybody ought to know. Tagata uma e ao ona iloa. Tasi pese. Everybody ought to know. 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 Everybody ought to know who Jesus is. Who Jesus is. Everybody ought to know. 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 Everybody ought to know who Jesus is. Who Jesus is. Let me tell you this, the lily of the valley, of the valley, is the bright and morning star, bright and morning star. He's the fairest of 10,000, he's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Tagata uma e ao ona iloa. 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 Oh, Iesu. Oh, Iesu. Tagata uma e ao ona iloa. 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 Oh, Iesu. Oh, Iesu. Ou te tau atu, oh, ia ole liliu, oh, ia ole liliu manu, oh, ia ole fetua, ia ole fetua, oh, Vasili mea uma, sili mea uma, tagata uma e ao ona iloa. Faafetai mo nei viiga. Tatou viiga e soo ai, I've got a home in glory land. Soo atu ai ma le Tu Lord. Tasi, lua. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in glory land that outshines the sun. I've got a home in Ia, o le isi a tatou viiga, siitia lau avega iā Iesu, a faapea o lea na e sau ma se avega i lenei afiafi, ia, o le taimi lava lenei o siitia atu lau avega iā Iesu. Tumu aso i faanoanoa. Tasi, lua. Lagi tali ai ai viiga o lenei po ua tatou i ai. Faamanuia le Atua a o e sauni te faafofoga i le feau i le afiafi nei. Faafetai. O se tasi lenei o taimi matagofie o tatou mafutaga o lenei lua vaiaso. O le taimi e tuufaatasia ai ia outou siufofoga ia faatasi ma le autalavou i luma nei le i o tatou tapuaiga e ala i pesega ma viiga o le Atua e tuufaatasia ai ia ma tatou avatu ai le taulaga i le Atua. Se tasi o maimoaga ma vaaiga ia o le a matuai o tatou misia lava ia pe a maea ia lenei polokalame i totonu o lenei nuu ma lenei afioaga. E faafetai i le Atua mo le avanoa tatou te tapuai ai ia e ala i viiga, tapena ai lou finagalo ma lou loto ia a o sauni atu mo le folafolaina ia po o le mataupu faapitoa foi o le afiafi lenei. E toe ofo alofa ma toe faatalofa atu ia i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga mai lava ia e matutua seia oo i le autalavou i alii ma tamaitai. Ia toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi o le po lona lua mulimuli lenei o le tatou mafutaga, ia ona tatou vaai foi laia lea i le agai atu i lona faamaeaina. Lea foi ua tatou i ai i le taimi faapitoa o a tatou fesili ma tali e fau mai i le po anapo ma le mataupu lea sa tatou talanoaina, ia ia vaaiga matagofie ia e faatasi ai ma le aso lea tatou te faatalitali o le faamoemoe ia i le lagi ma le ola e faavavau. Afai e le i maua sau peni, sii ae lou aao i luga faamolemole. Ua tofu uma i tatou ma le peni ma le pepa. Ia lelei tele, aua ne i galo o le mea muamua lava e fai, o le tusia manino o lou suafa faamata mata lapopoa, ia manino le faitau a le laulau ia aua le faamauina ia o togi ma tatou maka i po taitasi. E tusa lava po o le po muamua lenei ua e faatasi mai ai pe e te le i sau foi i le po anapo lea ua e toe faatasi mai, ave pea sau pepa e tali ai au fesili, aua e te le mailoa, ia, o fesili e faigofie lava a tatou fesili o po taitasi. Ia pei ona tatou savavali mai ai i nai aso pe tolu lea ua tuanai, ia e te filifili i tali sao e tuuina atu i luga o le tatou. Ia, sauni le tatou vasega? Pe le i sauni a? Sauni le tatou vasega? Amen. A ia, sauni mo le tatou fesili muamua o le afiafi lenei. Faitau faatasi le tatou vasega e fesili muamua. Faitau. Afio mai ai Iesu i lona uluai afio mai. O le a le mafuaaga tupito na afio mai ai Iesu i lona uluai afio mai? O le tali muamua po o le vaega A, na afio mai e feiloai ma leoleo mamoe. E, fai mai le faamatalaga na afio mai e faamalolo ia ma'i. I, na afio mai e faasao le au Farisai'o, ma le O, na afio mai e togiola ma faamagalo a tatou aga agasala. A, ia e te filifili po o fea o tali nei e fa, A, E, I, O, ia e te manatu o le tali sa'o, ia ona tusi mai lea na o le tali sa'o, a, i le numera muamua. O le tatou fesili e lua e faapea nei le faamatalaga a le fesili lona lua, O le a le vaaiga e taualuga i ai le tala o le faaolataga? Po o le a le mea mulimuli, manatua foi lea sa faasoa i ai, o le a le vaaiga mulimuli a e taualuga i ai le tala pe atoa i ai le tala o le faaolataga? E atoa i le maliu o Keriso. E atoa i le papatisoga o Iesu. E atoa i le afio faalua mai o Iesu ma le puipui o E atoa i le afio ae o Iesu. Ia, o le a lau tali o le tatou fesili lona lua? O le a le vaaiga e taualuga i ai le tala o le faaolataga, o le maliu o Iesu, o le papatisoga o Iesu, o le afio faalua mai o Iesu, po o le afio ae o Iesu? Ia, e te filifili aua e tasi lava le tali sao i totonu o tali ia e fa. Fesili lona tolu, o le a faitau faatasi le tatou itufale lea i uta. Faitau faatasi, tasi, lua. E 25 fuaiupu ma taua le afio mai o le Alii. Tafia la ona taua le toe afio mai i le Tusi Paia. E 25 fuaiupu ma taua le afio mai o le o le Alii. O le fesili la, e faafia la ona taua le afio mai o le Alii i le Tusi Paia? Ia, 218, 118, 318, ia ma le puipui o 418. Ia, lea foi sa tatou matamata anapo a o faasoa ia e le faiaoga po o le susuga i le faafeagaiga, ia le aofai o talu o fa, le aofai e taua ai le toe afio mai o Iesu i totonu o le Tusi Paia. Fesili lona fa, o le a faitau mai le ituala lea i tai i le tatou fesili lona fa, lea ua tele faamanino mai. Tasi lua. O le a le mea afio mai Iesu ma aumai mo tagata amiotonu i lona afio faalua mai? O le a le mea afio mai Iesu ma aumai mo tagata amiotonu i lona afio faalua mai? Muamua, e a sau ma aumai le agelu ma oe. Lua, e sau ma aumai le faamasinoga. I, e sau ma aumai le faamagaloina o agasala. Ma le puipui o, e sau e aumai le taui. Ah, faigofie tatou fesili a? Manaia, malo, malo le tali lototele mai i a tatou fesili i le afiafi lenei. Ma le tatou fesili mulimuli po o le fesili lona lima. E te faatumu i avanoa pe e te filifili ia soa faitau e faatumu ai avanoa o le mau lea. Ia olioli i le avanoa, ia onosai i le avanoa, ia finafinau i le avanoa. Fai mai laia lea o le puipui a, Olioli le tiga, onosai e faatali, ia ma finafinau i le alofa. Puipui e, olioli i le alii, onosai i le umi, ia ma finafinau i le galuega. O le i, olioli i le ekalesia, onosai i le vevela, ia ma finafinau i le loto gatasi, gatasi. Ma le puipui o, olioli i le faamoemoe, onosai i le puapuaga, finafinau i le Tatalo. Ia, e te filifili po o le a ia le puipui po o le vaega e te manatu o lea e i ai upu e faatumu ai avanoa ia e tolu o lo o i luga o le tatou fesili lona lima. Ia o tatou fesili na mo le po lenei. E i ai se isi e le o manino i se fesili o tatou fesili e lima, sii mai lea o lou aao ma faailoa mai le fesili e te le o malamalama lelei ai. Ia, talu ai e i ai nisi o lea faatoa taunuu mai, o le a toe faatelevave atu, a o lea le a tatou toe amata mai i le fesili muamua seia paia ia fesili e lima ona o lea e i ai nisi a tatou malo o lea faatoa taunuu mai, a po o le mea lea tau o le alofa Tumua, ia e toe maua le avanoa faalua e alu ai a tatou fesili. Fesili muamua, o le a le mafuaaga tupito na afio mai ai Iesu i lona uluai afio mai? Puipui A, na afio mai e feiloai ma leoleo mamoe. Puipui E, na afio mai e faamalolo ma'i. Puipui I, na afio mai e faasao le aufalosaio. Puipui O, na afio mai e togiola ma faamagalo a tatou agasala. Fesili muamua lena o le po lenei. Ma le fesili lona lua, ia, tatou fesili lona lua e faapenei lona faitauina, O le a le vaaiga e taualuga i ai le tala o le faaolataga? Puipui A, o le maliu o Iesu. Puipui E, o le papatisoga. I, o le afio faalua mai o Iesu. Ma le puipui O, o le afio ae o Iesu. Tatou fesili lena e lona lua. Tatou fesili lona tolu e faapenei, E 25 fuaiupu ma taua le afio mai o le Alii i totonu o le Tusi Paia. E faafia la ona taua le toe afio mai i le Tusi Paia? Vaega muamua fai mai e 218, E 118, I 318 ma le puipui O 418. Tatou fesili lena lona tolu. O le tatou fesili lona fa, fesili lona fa faapenei, O le a le mea e afio mai Iesu ma aumai mo tagata amiotonu i lona afio faalua mai? Puipui A o le sau ma aumai le agelu, puipui E sau ma fai ma aumai le faamasinoga, puipui I e sau e faamagalo ia agasala, ma le puipui O e sau e aumai le taui. A o le a le mea e sau ma le Atua pe a o le a ma lo tatou Alii pe a o le aso e toe afio mai ai? Ia, o tali ia e le A, E, I ma le O e te filifili mai i ai i le afiafi lenei. Ia ma le tatou fesili lona lima, e faatumu ia avanoa ia e tolu o le tatou mau lea o lo i luga o le ie. Ia olioli i le, ia onosai i le, ia finafinau i le. Ia, o le puipui A, ia olioli le tiga, onosai e faatali, ia ma ia finafinau i le alofa. Puipui E, olioli i le, i le Alii, ia onosai i le umi, ia ae finafinau i le galuega. Ia pe olioli i le Ekalesia, onosai i le vevela, ia ma finafinau i le loto gatasi. Ia ma le puipui O, faamoemoe, puapuaga, tatalo. Ia, e te filifili la, po o fea o tali nei e fa, e mafai ona faatumu ai ia avanoa ia e tolu i le tatou fesili lona lima. I o tatou fesili na e lima mo le po nei, i manatu ua matuai manino ai le tatou vasega. A, ailoga i ai se isi e i ai se mea e le o manino ai ia tatou fesili o le po nei. O lea o le a agai mai ia tamaitai mo le faamaopoopoina o a tatou pepa, ia fai lelei sau tamai tatalo i lau pepa ae le i aveina ma aoina i le afiafi lenei ina ia sao uma ia au tali, a o le i oo ia i le taliina o tatou fesili mo le po nei. Toe ofolofa ma faafeiloai atu i nisi o tatou uo ma aiga, ia aemaise foi ia lea ua mafuta mai ma tatou faatasi ia i lenei foi afiafi. Viia le Atua, faafetai i le susu mai ma tala mai o ao, ia aemaise o le malaga mai luga o le ala. Ia viia le Atua, lea ua tatou feiloai i le manuia ma Lona viiga i lenei afiafi. Toe faafetai atu mo le taliina o tatou fesili. O taeao o le tatou po mulimuli, a o lea ua tatou i ai i le po mulimuli lona lua lenei mo tatou taliga fesili. Ia, o lea o le a tatou agai mo le taliina o tatou fesili ona o le tatou taimi. Se faitau faatasi le tatou mafutaga i le fesili muamua. Faitau. O le a le mafuaaga tupito na afio mai ai Iesu i lona uluai afio mai? O le a le mafuaaga se i tali faatasi mai le tatou vasega? O le O, a na afio mai e togiola ma faamagalo a tatou agasala. O le mafuaaga tupito lena lea na afio mai ai lo tatou Alii o Iesu i le falepovi i Peteleema. Faitau mai le itufale lea i le tatou fesili lona lua, tasi lua. E ai le tala o le faaola, faaolataga. Se i tali la le itufale lea. I. O le I, a e taualuga i le afio faalua mai o Iesu, pe ana fai e na ona afio ae lava o lo tatou Alii ae le mafai ona toe foi mai avatu tatou, ua le atoa le tala o le faaola, Faaolataga. Manaia, malo. Ia la faitau le tufale lea i uta i fesili lona tolu, 1 2. E 25 fuaiupu na taua le afio mai o le Alii. E faafia la ona taua le toe afio mai i le Tusi Paia? Ia se i tali la le itufale lea. I i i a. O le i i a e o le i a 318 ona taua le toe afio mai i le Tusi Paia. Ia ma le tatou fesili lona fa, ia o le a faitau faatasi le tatou vasega. Faitau. O le a le mea e afio mai Iesu ma aumai mo tagata amiotonu i lona afio faalua mai? Se i talanoa mai la le tatou vasega, o le a le tali? O. O le o. A, e le toe sau e fai se faamasinoga, e le toe sau e toe fai se faama, e sau e aumai lo tatou, tatou taui. E sau e aumai lo tatou taui. Malo, malo tali fesili. Ma le tatou fesili mulimuli, ia e faatumu ia avanoa ia e tolu i le mau lea, ia olioli i le avanoa, ia onosai i le avanoa, ia finafinau i le avanoa. O le a le tali o le tatou vasega? Sii alaga mai le tatou vasega. O. O le o. A, ese le kou akamamai, sole. Malo, faafetai, malo foi le faafofoga lelei ia ia tatou mataupu o po taitasi o le po nei lea ia e fai ai tatou fesili mulimuli ia mo le afiafi a taeao. O le mau lea lea e sau ai le tatou mau lea i luga o Roma 12 fuaiupu 12. Toe faafetai atu ia mo le taliga o fesili, le gata o le afiafi lenei, a o le mai lava i le amataga o tatou fesili ma tali, lea sa tatou savavali mai ai. Ia faamanuia le Atua ia te oe ma lau tapuaiga o le afiafi lenei. Toe valaaulia oe le afiafi a taeao tatou toe feiloai mai le taimi masani ia ma valaaulia ia Sauo. Le foi o le a faamanuiaina ia lau faafofogaaga i lenei afiafi. Ia i le pese faapitoa ua saunia e le Uelese family, ia e faamaualuga ai le viiga o le Atua, tapena ai tatou mo le mataupu faapitoa o le afiafi lenei. Faafetai. Amen. Leai, e le o le tatou lauga lea a fai. Ia, mulimuli mai le failauga, ia, a ua matou mai e usu se pese, ia, e tala ai lou finagalo aua le feau faapitoa i lenei afiafi. Ua sina faafofoga. Why did he go to Calvary? What did he see in worthless me? His precious life he gave, my sinful soul to save. When I was lost, he came and found me. It's called mercy. And from my guilt, he embraced me. It's called pardon. And when he sees the way I live, and he can still say, I forgive, there's only one way to define it. It's called love. I say anamaliwaioia. Mafataulia au i le manuia. Lona soifua na foai mai ua ou magalo ai. i lona alofa. O a'u sala ma ou sese Ua faamagalo na silafia ou leaga fetalai ua faamama e tasi le pogai o le alofa. Oh, what a peace I now enjoy. My sinful heart He did destroy. He will do the same for you. If you will ask Him to. When I was lost, He came and found me. It's called mercy. And from my guilt, He embraced me. It's called pardon. And when He sees the way I live, and He can still say, I forgive, there's only one way to define it. There's no other way to say it. There's only one way to describe it. It's called love. Amen. Ua fai o tua o lo fai ai o tatou tatau. Matou faafetaia lau afio le Atua agalelei, faamaoni lava lou alofa ia te i matou. E te le tali ma sei, ae tumau lava lou alofa tunoa. Ma e tausi faapelepele i matou i taimi le taugamalie o le savaliga, e oo mai lava i le aso. O lo o i luga o matou tumuai ma o matou ulu vavega silisili na e tapena ma e saunia. Faamanuina oe le Atua, faafetai tele lava. Faafetai ua matou toe maua faatasi lenei avanoa. E le gata o lenei mafutaga ua afe mai ma afifio mai i totonu o lenei malu, a o nisi o lo o maimoa mai luga o upega tafailagi. Faafetai le Atua i lau meaalofa, faafetai i le silisili o mea e te faia. Ua matou vaavaai e matautia lava oe e Ieova. A o le afiafi nei matou te tagi atu ia te oe, ua matou faatagisia lou mafuta mai le po nei, ina ia i ai lau faauuga i le latou faafofoga faatasi ai ma le matou faalogo. Ae matuā ou manaomia foi le Atua faamolemole, le agaga o lau afio fetalai, e te fesoasoani i le valea ma le faatauvaa. Matou te valaau ia e faamagaloina i matou, ae talia maia le matou tatalo. I lou lava suafa Iesu o matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. E toe ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Talofa lava. Ia, talitonu e aumaia lava e le Atua le filemu i o tatou loto. Tatou te omai faatasi ai mai le tele o pisi ma galuega masani o le vaiaso. Ia, ae aumaia lava e le Atua le filemu tatou te mafuta ai, ia ma faaauau ia lenei polokalame. A maea ia le afiafi nei ona totoe ai lea o le po e tasi, ia ma le aso Sapati e faaiuina ai ia lenei faamoemoe. Ia, ma ua agai atu le polokalame lenei, ia, i lona tau faasiusiuga. Ia, ma e i ai foi lagona e tutupu mai taimi faapenei, a ea, pe afai lava e masani na tulimatai lau vaai polokalame o lou aiga i le faatulagana o lou aiga i lenei vaiaso i le le agai mai nei, ia, o le a misia lena polokalame i le vaiaso fou pe a uia. Ia, ona e i ai le taimi, e i ai foi a tatou fuafuaga, ia, ma e le tatau ona faafualoa ma faaumiumi lenei polokalame. Ae faafetai i le Atua o lea ua faamanuia mai Ieova i le tatou polokalame i lenei lua vaiaso. O le faatalofa atu foi ia i latou o la e maimoa faafogafoga mai. Faafetai mo la outou faafofoga mai ma lo outou maimoa mai. Faafetai foi i a outou faamatalaga o lo o faaopoopo i luga o tatou polokalame, ia ma i ai le talitonuga, ia e le o foi fua ia le upu a le Atua, ia e ala i lenei foi auaunaga e momoli atu i ou maota. Faatalofa atu ai, ia ma faafeiloai atu ai, ia i lo outou mamalu ma lenei paia i le afiafi nei. Taula ia faamanuia le Atua, ia i le tatou faalogologo ma le faafofoga, ia i le feau faapitoa o le afiafi nei. O le mea lilo, aoaoga lilo ua faaali mai e le Tusi Paia, a o le po nei se i tatou vaavaai i le tala sao lava o lou olaga. Tala sao o lou olaga. Atonu e e mafai ona e faapea ifo, o lea lava e sao lou olaga. Lea e lelei lou aiga, lea e mautu mea uma, leai se mea ou te toe popole ai. Lea ua fai lou toalua, fai lou aiga, malolosi lau fanau, lelei lau galuega. O lea foi e faatumauina lava faamanuiaga a le Atua. Atonu o na e te sao lava i ou lagona ma o tatou mafaufau. Ae o le feau o le po lenei, o le a supela mai ai e le feau o le afiafi lenei, e i ai a le mea e tasi na e misi. Ma e afai e e iu le tatou feau o le po nei, e i ai lou talitonuga, e ao ona faia sau filifiliga, faia sau faaiuga i le mea na e tasi na misi. Leaga o le mea na e tasi na misi, na amata mai lava i le taimi na e fanau mai ai, seia oo mai lava i le aso. O le mea lena e misi, se i vagana la i le mana faauluina a le Atua i lau faafofoga, ona lagonaina lea i lou finagalo, le lou iloa, le mea tonu lava lea e misi i le tala o lou olaga. Na i ai le aso na leaga ai lau taavale, ia, ua leai se isi fuafuaga ou te, le auala ou te alu ai i Aleipata i le mea lea ou te faifeau ai, Saleapaga, Matatufu ma Saleaaumua i Aleipata. Ona ou alu lea i le pasi, manatu lava lea ou te alu i le pasi, taimi muamua faatoa ou alu ai i le pasi. A o le aso lea, ai atonu lava o le polokalame a le Atua ma lana fuafuaga, faaleaga ai lau taavale ae ou alu i le pasi. Ou te oso atu i luma o le pasi, o la e i ai le toeaina e nofo lava i le nofoa pito i luma. Ou te le masani, ou te le iloa. Ae o le taimi lava na vaai mai le toeaina ua ou savali atu i luma, ua ia faafeiloai ma le laumata fiafia ma le lagona faafetai. Faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga. O lea ua fai nei talanoaga ma le ma lou le iloa po o ai lenei tama matua o lo o ma talanoa i le aso. O le vaega pito sili ona taua i lau faalogo i le tala a le tamaloa, fai mai, Faafetai lau susuga i le faifeau. Faafetai le polokalame lea sa fai e le tou Ekalesia ua sui ai lou atalii. Avatu faamolemole ou te le o o ai lou atalii ona tau mai loa e le tamaina le igoa o lona atalii ma faapea mai, Faifeau, o lou atalii, atonu e i ai nisi tagata leaga lava o le tatou itumalo, a o lou atalii o le leaga silisili lava lea. Faafetai le polokalame ua ua uma, ua iloa e lou atalii se ala i le falesa. O lou atalii o se tagata pito sili na leaga, ma o au o le tasi matai taua o le nuu, ma ou te sala lava. E le avea lou taua i totonu o le saofaiga matai e taofi ai le sala o au, ona o le amio o lou atalii, e le o se tagata faigofie, o le tagata e pito sili ona leaga. Ma e pau lava lea o lau fanau o lea e nofo i inei i Samoa e tausi au. O lou mafaufau, leai, ua tatau ona toe aami se isi o lau fanau o lo o aumau i atunuu mamao e toe foi mai e tausi au, ona o lea tamaitiiti ma te nonofo, o le matua leaga lava. Tou silafia outou le mafutaga i le afiafi nei aemaise o lau faafofoga atu. Ina ua uma se polokalame faapenei sa faia i le i le Ekalesia i Saleapaga, ona o le polokalame, ae le i tapenaina le polokalame lea, na fai lava lau polokalame, polokalame a lau Ekalesia laitiiti na fai i Kosena i Matatufu. O i la i le polokalame lea na fai, lea na liliu ai e le Atua le olaga o le alii lea, lea ou te talanoa atu ai. A o nai masina lava, na tapena ai loa le polokalame tele lava e faia la i Saleapaga i le galuega lea o le tulituliloaina o agaga e o atu i le polokalame. Ma ou te le i fai, e le i i ai sau upu se tasi, ae na ofo mai lava ia faifeau faamolemole, o afea e amata ai. Na iloa lava le naunautaiga o lona loto i le aso lea na amata ai, ou te oo atu i le fale, ua le fai mai le tala a lona tama, na tapena le ato pau e le i malamalama le aso lea. Ua leva na sauni. Ua matuā ofo lava le toeaina lenei i se suiga matautia ua vaaia i lona atalii. Ma o le tala lelei e fiafia ai o tatou loto, o lo o auauna pea le auuso e faatali le aso e afio mai ai lona matai. Fai mai Ioane 12 fuaiupu e 40, Ua ia faatauasoina foi o tatou mata, o Satani lea. O lana galuega, o le matuā faamaaa lava o tatou loto. Aisea? E le manao Satani ina ia liliu. E le manao Satani ina ia, ina ia tatou maua le lagi ma le ola e faapupa. A o lona lava naunautaiga, ina ia fano i tatou i se oli ia ma le, ma le gataaga o mea uma lava. O le faanaunautaiga o Iesu i le Ioane 12, a oo loa na e liliu lou olaga, faasaga loa i le lagi. Amene. Faasaga loa i mea tau le lagi. Faasaga loa fofoga ma ou mata iā Iesu. O le mafuaaga lena e tele ai tagata e liliu mai le Ekalesia Aso Fitu. E te toe vaivai, leaga e tele, e te sau le lotu e toe vaai i le isi tagata. A oo loa na fai e le Atua se liliuga manaia i lou olaga, vaai loa iā Iesu. A tonu ma sao lelei lau vaai i le Atua, e leai a se mea e te toe popole ai fua. Pe tui mai oe po o a le tala faifai, faalotoleaga mai, ia pe amusia mai oe, e te le toe foi lava, leaga e le i faia lau faaiuga o se tagata, e le i faia sau filifiliga ona o se isi, ae na fai lava ona o le talalelei a Keriso. Fai mai ia le Luka e 22 fuaiupu e 32, A o oe, o oe lea e tautala i ai, pe a liua ma oe, ona e faamalosi lea i lou uso. A oo loa na e liliu, oe, e te le toe foi lava i mea mataga o le olaga. Tou te amene mai? A oo loa na e liliu, e te le toe foi lava i mea mataga o le olaga. O le a e agai sao lava i luma. Le tautala ai le tusi o Faataoto lea na ou lauga i le Sapati muamua lava. A oo loa na sao lau savali agai i le lumanai, aua e te toe afe i le taumatau. Aua foi e te toe afe i le agavale. Leaga o lou tele o lou afeafe soo, e tele na e toe foi mai ai, ua e amio i le agavale, toe amio i le taumatau. A o le matagofie ia o le amio e tau na amio ai le tagata, o le amio sao lava ma le amio tonu, o le amio lea a Keriso. Amene. Ma le vaega mulimuli lava e faataua ai le folasaga o le tatou lauga. Mataio 18 fuaiupu e 3. E moni ou te fai atu ia te outou, a le liua oe e pei oe o le tamaitiiti, o te, tou te le sao atu lava i le Malo o le Atua. E le o manao le Iesu ina ia toe fo'i e fai le uiga faatamaitiiti. Ae ua ala ona taua e Iesu le tamaitiiti, ona o le loto o le tamaitiiti e mamā lava. Tou te amene ia? A lai, lai o le faleia tatou fanau. O tatou, e i ai o tatou mafaufau faatagata matua. A tau ai misa latou i tonu i o, e le umi lava e tatou vaai atu ua toe a, ua toe fiafia. Le lea o le mafaufau lea o le mafaufau faatamaitiiti. E saoloto lava lona mafaufau. E le tulou, e le alualua, e le lualuagia e pei o le mafaufau o le toatele. A o le tamaitiiti ia, lea na faatusa ai Iesu. A oo lona liua oe, a oo lona e liliu, lona uiga, ua e le toe faasau, ua e le toe i ai mea faatauvaa ma mea vaivai, uiga faatamaitiiti, ae ua e uiga faatagata matua loa i le talalelei a Keriso. E i ai lou uso, e i ai lou uso sa faafafine i aso ia. O le matuā faafafine lava. Ae, sa ofu foi ofu o tuafafine e toalua, o le matautia o lea ituaiga faafafine. O si ou uso lea, na oo ai lava foi lou lima ona o lou ita i lou vaai atu, ua amata, ua amata ifo lava ona faafafine mai lava, tulou, pe a faapea se isi nei, lea na tatou talanoa i le po o le aiga. Ae, a faapea e i ai se tagata faapena, e i ai, e, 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 o, o vaega uma na e tau o le aiga. O lou uso la lea, na sau loa i inei i Amerika Samoa le tou motu. Na sau ai nei le i leva ana i inei, ae matou faalogo mai, ua, ua sui. Sa lotu i le lotu Aso Fitu, na lotu i le lotu a le Ekalesia Aso Fitu. Ia, o lona lotu lea i le lotu Aso Fitu, na sui ai loa lona mafaufau, ua le o toe fia faafafine, ae fia manao loa ia e toe, toe tama moi loa. A, o le suiga la na sui mai ai. O lea lava e soifua ia si o matou tama faifeau malolo ia Nevile o ia lea, sa papatisoina le tama lea. Na papatiso, e le i umi lava na tama, e le i pe le i atoa se tausaga, ae maua loa ma le teine o le tamaloa. A, e i ai le teine, e i ai le, e i ai ata tifaga ia na, na, na fai e, e tagata i nei. O la la e autū mai ai le teine la na le autū mai le isi ata tifaga. O le teine tonu lava la le tamaloa. Ia, nonofo loa fai foi e Nevile ia le la faaipoipoga, ua fai foi le la fanau faapuupuu atu tala. A o le mafuaaga na ou faamatala ai le tala, ona na matou maua mai ai i Upolu ia tala a ave faatatau i le suiga lea. Na i ai la le taimi o le Kerisimasi, potopoto uma le matou aiga, ae na tau e le alu atu. Lea la ua matou nofonofo nei le matou aiga faatoa uma le matou toanai i le aso Kerisimasi. Matou nonofo, ia matamata i taaloga a matou fanau, ae matou vaai mai, ae tu loa le loli. Na alu atu ai le aso aso malolo lea na manao e alu atu e, e foi lele pei e faatei atu, surprise atu le matou aiga i le suiga lea na sui ai. Alu atu loa le tamaloa, ia manatua la o aga a, a, a si vaega sia, le taimi lea e, a, e matua mamā lava ia, ia le ava. A le alu atu la le tamaloa na alu atu ai, matua teu lelei lona kalafa, fai lelei ma lana ava. Matua matou le iloa lava, o lea ua alu atu, ua sui. Alu atu loa i le loli, ai o le loli kiliva taamilo atu. Na oso i luga o le loli lea ma alu atu loa i Aleipata i le mea lea matou te i ai. Tete'i uma le matou aiga. E oo i tupulaga ma tagata na fai voli i aso ia, ua uma, ua tutu uma ma vaai. Lea ua tau uma le igoa o le matou uso aua na sau i inei, o la e faafafine. Ae foi atu, ua tama lelei lava. Lea la ua matou nonofo ma matou feiloai, ua matou ofo foi i le mafai e lenei tagata ona fai nei suiga. E le i leva, ai ua logo tala la isi foi la faafafine o le matou nuu. Ona o le matou nuu, pe a ma le fa pe lima, e i ai le faleoloa o le matou nuu, o i ina pei sa avea ma nofoaga mautū o tama ia. O ai la ua logo tala faafafine? O lea ua, o lea ua sau ia, lea ua oo atu i Upolu moni a le matou uso lea. O le mea lea na tautia o atu loa le solo e o atu, ia ua nana uma le toafa lea. O atu loa saofafai i lalo. Na o le, na o le nonofo lava, e leai ma se tala. Fai mai loa ma le faamatalaga. Le a lau mea na fai? Le a lau mea na fai? Ia, o lou uso la lenei, ua le iloa foi po o le a le tautala le gagana o le a tautala. Fai mai loa ma le tala a le tagata lea pei e taitaia atua le solo ia faafami. Vaai oe. Na fai lelei a tatou tonu, tatou te liu faatasi. Ah, tatou te liu faatasi. A le a lau mea na fai? Ia lava ai loa lena tala. Fai lelei a latou tonu. Ae mea la e faafetai ai viia le Atua. E oo mai aso, pei e toe toatasi lava la totoe, e le i liu lava. La lava e faafafine. Ah, la lava e faafafine. A oo loa ina ua tatou toe liliu, tatou te le toe fia foi ai i le mea mataga o le olaga. Amene mai. O le, o le Mataio e 28, fuaiupu e 19, 20, o lo o tautala ai le Tusi Paia, o lo o fetalai mai ai le Alii Faaola e faatatau i le liliu atoatoa. Afai o lea e tau mai lau silasila i luga o le tatou ie, faamolemole ou te tatalo atu, se i tatou faitau faatasi pe a mane. A tatou faitau ma faitau. Lenei, i lo outou o atu i le faiga i malama ma soo, ma papatiso atu ia te i latou i le suafa o le Tama, ma le Alo, ma le Agaga Paia, i lo outou aoao atu ia te i latou, ia tausi mea uma ua ou fai atu ai, Faaauta foi, ou te ia te outou i aso uma lava, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. Faafetai tele lava kai o le manino le faitau. O le Mataio e 28, fuaiupu e 19 ma le 20. Pau lava le vaega o le Tusi Paia e faaigoaina i le igoa lea, i le autu lea, Poloaiga Sili. Matau mai lelei faamolemole. Pau lava lea o le vaega o le Tusi Paia. Atonu e i ai nisi vaega o le vaega o le Tusi Paia mulimuli mai po o tua mai o la e taua ai le mea e tau o le Poloaiga Sili. Ae i lou lea talitonuga, O i na muaʻi taʻu ai le mea taʻu o le autū o le Poloaiga Sili. E i ai foi lou talitonuga i ai, o le Poloaiga Sili muamua lea, o le Poloaiga Sili mulimuli foi lea. E leai, leai, leai lava se isi Poloaiga Sili Tusi Paia nai lo o le Poloaiga lea. O le Poloaiga lea, lea i le mataupu e 28, fuaiupu e 18, 19, 20, a o lea e faataua le 19 ma le 20 i le afiafi nei. O le Great Commission. A e tago nei faitau lau Tusi Paia faa-Samoa, e te le maua ai le upu Poloaiga Sili. A e tago nei faitau Tusi Paia faa-Peretania, o la e subtitle mai ai i le mataupu lea, le fuaiupu le 18, 19, 20, le upu la lea po o le autu, o le Great Commission. O le upu Great Commission po o le Poloaiga Sili, ua ala ona tau o le Poloaiga Sili, leaga e sau faatasi ma le pule, e sau faatasi ma le poloaiga. E i ai tua patatua, e i ai mafuaaga e mafua ai ona sau le poloaiga lea, e ese mai i le faatonuga. O le faatonuga e alu atu ia te oe na e filifili lea pe e fai pe leai. A tua o le fue o oe. Ae o le poloaiga e alu atu faatasi le poloaiga ma le pule o la i tua o le poloaiga lea. Le taimi o le Koviti, lea na i ai mea tau o poloaiga. O poloaiga, a fai mai loa ua faasa le feoai, matua faasa lava. O fea mea na sau ai le pule? Na sau mai le ofisa o le Malo. A o ai e faatinoina le pule? E maua loa oe e leoleo, loka loa. Mea la le tau o le Poloaiga Sili i le Tusi Paia, o le Great Commission, o isi ona igoa ia pe a faamatalaina i le Tusi Paia, o le Faatonuga Sili. Mataio 28, fuaiupu 19, 20, o le auala sili e agai i ai. Mataio lava le tasi, o le faatonuga sili lava e tatau ona tatou usitai ma fai. O le pule la i ai le sili, o le pule atoatoa. O le maliliega i se mea sili e ao ona e faia. O le faia o se galuega sili. O lo o i ai se pule sili. O upu uma ia lea tou te silasila mai ai, e aumai foi se faatonuga sili lava. A faamatala la, a faamatala la ia le upu lea, ia ona o tatou o loa lea vaavaai i isi vala tatou te manino ai. Aisea e taua ai le Mataio e 28? O le poloaiga sili, faigofie i o tatou. Aisea? Leaga o le poloaiga na sau mai le fofoga o Iesu. Amene mai. So se mea lava e sau ia Iesu, so se upu lava e sau fofoga o Iesu, e sau ma le pule, o sau faatasi ma le mana, la i ai le malosi faale-Atua. Lona uiga, afai o le poloaiga lea ua oe na sau ia Iesu, o lau fesili lea, o ai oe o le a e faataumatatao ai le poloaiga a Iesu? Ae, o ai tatou o le a tatou tetee atu ai i lea poloaiga sili pe afai o Iesu e ona le poloaiga? E se la matautia. Ia e matua mataala lava i tatou feau o le po nei. Leaga e tatau ona e malamalama. Ae le i afio Iesu i le lagi, na ia faia le faatonuga lea i ona ausoo. Le faatonuga lea lea tatou mata, lea tatou faitauina, le Mataio e 28, fuaiupu e 19, 20. Na ia faia le poloaiga i ona soo. Sorry, toe faafoi mai lau pule le faaaoga le na ia faia ai le faatonuga i le ausoo. Leai, e le o le faatonuga, na ia faia ai le poloaiga. Na ia faia ai le poloaiga i ai i le ausoo. O le mafuaaga la lena, pe afai e tali le isi vaega o le fesili, o ai tagata na faia i ai le poloaiga? O Iesu na fai le poloaiga i ona soo. A o le a la le poloaiga na manao Iesu e fai i ona soo? Soo e o e sue ma saili nisi soo. O le mea la lea e tau o le poloaiga. Lona uiga, o Iesu, ae na afio Iesu i le lagi. O mea uma lava na iloa e soo faatatau ia Iesu. Fai mai Iesu, olo e tau tagata, olo e lauga, faailoa e tagata, o au e ona upu ia, o au e ona le olaga, o au e ona, o le ola lena ou ola ai, lena ou sau mai le lagi, lena ou maliu ma ou toe tu, lena ua ou toe alu i le lagi. Tau tagata mea uma na ou tago e aoao ia koutou. Mea uma ia. O le mea la lea e tau o le poloaiga sili, leaga na sau mai fofoga o le Alii, le Alii Faaola, e tatau ona faia foi e ona soo. Ia, o le a la lea poloaiga sili? Ne i te i ua tatou umi, o le a lea poloaiga sili? Lea. Mataio 28, fuaiupu 19, 20. Silasila lelei. E te maua e lua faatolu ona e mauaina ai le upu lea. Outou, outou, outou. Fai mai Iesu, o lenei ia outou o atu. Na fai Iesu i ona soo. Fai nuu uma lava ma soo papatiso atu ia te i la tou i le suafa o le Tama ma le Alo. E o outou, o le poloaiga Iesu i ona soo. E o outou ia latou. Vaega la e le i avea ma ni soo. La e le i iloa le tala e faatatau ia Iesu. Fai mai Iesu i ona soo, O outou ia latou. O le a le mea tou te o e fai ia latou? E o outou e aoao latou. E a ua maua mai. Faigofie ia, pei o se tatou vasega lea e fai o le paipo a. Pei o se tatou, pei o se tatou, o le, o le, le, le manaia ia, ia, ia le auala e faamalamalama ai. E o la outou, au soo, e o e aoao lelei latou i mea uma ia na ou fai atu ai ia te outou. Ae tutasi la le upu lea, lea, e tutasi. Aisea? Ua fai mai Iesu, Ou te ia te outou uma lava, e oo i le gataaga o le lalolagi. Outou e o iā latou, outou e o e aʻoaʻo latou, outou la, aua tou te popole. E ui lava na ou alu, le lau alu lena, ae ou te auina mai le Agaga Paia e fesoasoani ia te outou. Amene. Mai la le manaia lea ua tatou iloa nei po o le a le mafuaaga e tau ai le Mataio lea e 28 o le Poloaiga Sili. E lua la manaoga o le Poloaiga. Muamua, e o outou iā latou, e papatiso latou i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O le soo ua uma ona faakerisianoina o latou olaga. O le soo ua uma ona faatalaleleiina Iesu. A o le manaoga o Iesu, ia outou o. O e papatiso tagata uma lava i le suafa o Iesu, le suafa o le Tama, o Iesu ma le Agaga. Ne i te i ua tatou pai i le iuga, ae ou te le taua atua le vaega sili lea i taua feau. Afai e le i papatisoina oe i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, o le mea, o le mea la lena la e misi o lou olaga. Tou maua mai. O le autu o le tatou lauga i le po nei, e le i atoa le tala sao o lou olaga. O le mea la lena e misi, o le papatisoina o oe i le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Lua la, ia outou aoao atu ia te i latou, e tausi mea uma ia ou te fai atu ai ia te outou. Lea ua e faafofoga nei lua vaiaso. Lea ua ou talitonu ua faamanuia le Atua i lau faafofoga. Ae o le manaoga o le Atua, e le na o le manaia le faafogafoga ma le faalogologo, ae ia ola ai ma tausi loa. Aua e uma loa ona e papatisoina le vaega muamua o le poloaiga, e te le toe foi loa e fai ni mea leaga o le olaga, ae ola loa ma tausi loa mea uma lea na fai mai Iesu, aua e te toe faia, ae fai mea ia ou te fai atu ai. Amene. O le a oo mai vaevae le poloaiga muamua, ia outou o atu, papatiso ia te i latou uma lava i le suafa Tama, le Alo ma le Agaga. Poloaiga e lua, ia outou o atu, e aʻoaʻo ia te i latou, ina ia tausi mea uma lava. Tausi mea uma lava. Faauta foi, lea ua soo atu tatou mau. Faauta foi. O le faauta foi, o le gagana a le lagi, o le poloaiga a le Atua. Aisea? A la e mulimuli mai, fai mai, Ou te ia te outou i aso uma lava, e leai se mea e popole ai le tagata, pe a oo ina au faatasi tatou ma le mana faaola o le tatou Matai. Leai se mea tatou te popole ai. Faauta e aveese ia te oe le fefe. E aveese mai ai ia te oe le palaai. E aveese mai ia te oe lou masalosalo. Ae ia e faia le mea la e finagalo ai le Atua. Po o a lava mea e tutupu, tatou viia le Atua le Ekalesia. Ua tatou leoleoā i totonu o lenei laueleele. E ui ina leai se tagata Aso Fitu e nofo latalata mai, ae faafetai i le Atua ona o le mana o Keriso, lea la faaiu lava ma le, ma le, ma le manuia. Amene. Ona o lea e i ai le puipuiga a le Atua, leaga e tatau ona aoao tagata, faailoa i tagata, ia latou tausi mea uma, la e finagalo o le Atua, tatou te ola ma soifua ai. Fai mai la ia le vaega lea e sosoo mai le tatou lauga i le isi vaaiga o le Mataio lea e 28. Fai mai e o uma outou. O uma! Afai na e tauaoina se pepa valaaulia o lenei sauniga i le amataga, na o atu uma le Ekalesia. Amene. O le manaoga lena, e o uma tagata. O le mea lea e tau o le poloaiga. A e talia loa Iesu, ave fai sau galuega e laveai se isi agaga mo le Malo o le Atua. E i ai tagata e masani ana oe, na o e tai pei foi o nai, nai, nai toeaiina ia o atu e asiasi atu outou. E i la tagata e masani na o faapea, o foi mai loa fai mai, matua ou ofo lava i pastor. Ea, o le kekele o taifau o le aiga, a na matou o atu e le taitai ai a matou. Manatua la e i ai le pule a le Atua. O le mana o le, o le pule a le Atua e taofi ai le gutu o le taifau. A aua nisi taimi, e i ai foi nisi taimi ne i te i ua tatou manatu o la e taofi e le Atua, ae tou te le iloa. Tou te o atu faatoa uma ona fafaga mai le aiga. E le o fia ai tou vai. Ae, e i ai le pule a le Atua, a oo lona tu le pule a le Atua, ma alaga le feau a Ieova, e leai se pule na te taofia. Leai lava se isi. Na ou tala atu ai i le amataga lava, fai matou sauniga i le isi afioaga. Ae e le i uma lelei polokalame ae tutū atu matai o le nuu, le lotu i le lotu Aso Fitu. Fai mai, Pastor, faamolemole, ua poloaiina matou e matai o le nuu e taofi le sauniga. Fai lea o le matou tala, fai a matou talanoaga ma le, ma le Ekalesia, fai a matou tatalo. Ae oo i le a, ua tu atu savali a le nuu, taofi. Fai loa lea o lau tala e faapea, i la outou pule ma la outou saunoaga ma la outou tala, le a taofi. E le i ai se, e le i ai ma se taimi na, na fetalai mai ai ma galue mai le mana o le Atua ia te au, e taofi polokalame. Ona o outou, le a taofi ai le finagalo o le Atua. Na ona toe me'i atu a matai tua toe foi mai, faifeau, toe faaauau ia. Leai la se isi. Leaga a oo le poloaiga e tatau ona au i itu uma. E tatau ona faalogo tagata uma. E o uma. La a uma le polokalame, a i ai lava le isi tagata lotu Aso Fitu e le i alu lava. E le i alu e laveai mai se agaga mo le Malo o le Atua. A oo loa ina fai mai Iesu e o uma tagata, e oo lava le failele. Pe te fanau nanei alu taeao, sue se agaga mo le Malo o le Atua. E oo le toeaina matua, pe te alu i lou tootoo, Na e avanoa le tuaoi e te alu e laveai mai se agaga mo le Malo o le Atua. O fea e o uma ai? E o i nuu uma, faafetai Utusia, matai ma ma nai aiga o lo o i lenei laueleele, faafetai tele la outou pule lea, silafia e Ieova lo outou loto tetele lenei polokalame. Ae pei o le matou tatalo, toe manatunatu ma mafaufau le iloa po o le taimi lenei o Ieova. Lelei laueleele. Faafetai nuu ia latalata mai. Faafetai le i lo outou afifio mai. O le manaoga ma le poloaiga Iesu, e le na o se vaega o tagata. Ae manao Iesu e o tagata i nuu uma. O le a le mea e mafua ona o ai fua i nuu uma? E o e papatiso tagata uma. Papatiso tagata uma. O lea e talanoa lava tatou lauga i le Poloaiga Sili. Afai ua fetalai Iesu i lona ausoo, tagata uma e tatau ona papatiso, o lona uiga, o tagata uma lava, e oo lava i matai, e oo ai i le aumatutua, o le autalavou e tatau ona papatiso i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Nei se amene a? Lea la lau tu atu. E le mafai, afai o lea e te fuafua e te papatiso, ona o le suafa o le meaai. Lea la e papatiso, ona o le, o le teine le lotu i i. Lea mafua le papatiso, ona ua tauanau mai oe. E ala le papatiso, ona o le suafa o le Atua le Tama. O lou Atua, o Keriso lena maliu mo oe, ma le Agaga Paia, e faataga e fesoasoani ia te oe i lou olaga faigata ma taimi uma tatou te vaivai ai. O nuu uma e ao ona salamo tagata uma. So o se aiga, matua ma fanau, e ao ona talia Iesu, ma foi uma lava i le ala o le papatisoga, e talia Iesu i o latou olaga. O e aʻoaʻo uma lava tagata ia tausi mea uma la e fetalai mai ai le Atua. E le na o nei a o aso uma. Aso uma. E uma le polokalame lenei i le Aso Sa, le Aso Sapati. O malaga i Upolu i le Aso Gafua. Amata le isi polokalame faapenei ia Upolu i le Aukuso 17. A uma le aso 30 o Setema, Aukuso, a o Oketopa le aso 11 ua uma le lotu tamaiti i Upolu, toe fai ai foi le isi polokalame faapenei e fai Savaii. E le malolo. O le manaoga ma le poloaiga a Iesu ina ia laveai tagata uma ua latalata le toe afio mai o le Matai. Amene. Ua latalata ma e le tatau ona faatalatalanoa le soifua ma le ola i le aso, auā ua latalata tele lava le faaali faalua mai o lo tatou Alii Faaola. Galuega e 2, fuaiupu e 37, 38. Ae tatou te le i o i le mau lenei. Manatua na ona maliu a Iesu amata loa le faapotopoto le au aposetolo. Latou te talaina le finagalo o Iesu ma le mea lea na manao ai le Atua i lana poloaiga. O le taimi lea na matua masau ai le alu o le talalelei. Le taimi o le au aposetolo, le taimi o Paulo, Peteru ma i latou uma ia na faiva soo o Iesu. Afai e i ai se isi papatisoga tele lava o le Tusi Paia ma le lalolagi i le aso o le taimi lenei, e te maua le Tusi o Galuega, e 3000 ma tupu tagata na papatiso. Tou te amene ia. Na matou o i le tausaga le 2023 i Papua New Guinea. Papatisoga muamua lava le Sapati muamua. 500 tagata na papatiso i le itu lea na ou lauga ai. Le Sapati lona lua, le aso Lulu na sosoo ai, papatiso ai tagata e 275. A o Sapati mulimuli, 100 tupu tagata na papatiso ai. Le taimi na masau ai le alu o talalelei o atunuu o vaega o Papua na talanoa atu ai. E le iloa e tagata, na ou talanoa na ou lauga i le tsunami. E le iloa e tagata ia le mea tau o le tsunami. E le iloa e tagata ia le mea tau o le cell phone, le telefoni. E le iloa e tagata ina ua, ua, ua faaali atu ata o Iesu i luga o le ie, e ofo. Mafuaaga lena, na ova ai ma le 100,000 tagata papatiso i Papua New Guinea, ona latou te le i faalogo muamua i se tala faatatau ia Keriso Iesu. Oi, le taimi sili lava lea na masau ai, toatele ai tagata na liliu o latou loto i le poloaiga a Iesu. Ia, fai mai le galuega e lua, ua faalogo mai latou o tuia ai o latou loto. Ua latou fai mai ia Peteru ma le au aposetolo, ia silasila, muamua, faalogo, lua, tuia lou loto. Afai e te le manino tele i le gagana i le Tusi Paia, lea la ou tautala atu i le gagana a le aufai laau sueuo, tama ma teine. Lea ua ata le isi. Ae, aso ia o tau fai tatou keni e tau sue tatou keni. E te faaaogaina upu pito sili na taugata o lou olaga. Ae, e loa au vaai atu. E ua ka vaai le oso mai o le la i luga o Auaimaupa. A, ua segaia ai le fualosa ona matala ai lea e pei o le pupula matagofie mai. E le o upu ia na ou faia i le taimi na ou oleolea ai lau teine i le aoga. A, au tatou iloa lelei lava. Ae tou te silafia la outou mo le teine faavalevale. Na ona oleole atu lava ou te iloa e tele i o matou povi. A, e te talitonu mai a ta nonofo e te le pologa. Ae mo le teine faavalevale, a na oleole atu lava fai mai ua tagi, ua tagi e se a, leaga e malolosi upu. Ae, e leai lava ma se tagata e alu e oleole se teine e fai ai, Matua e auliaga. E te faaaogaina le gagana pito sili na suamalie, le gagana pito sili na manaia, e tosina mai ai. O le Tusi Paia, o le gagana pito sili lea na atamai i gagana uma, o le Afioga a le Atua. Po o le a le mahaa o tatou loto, a oo ona tuia o tatou loto i le Afioga a le Atua, e tatou te tagi lava. E lagona foi o tatou loto le matagofie o le fetalai mai o le Atua. O le mea la lea na tupu, fai mai, ua faalogo i latou ona tuia ai lea o latou loto. Amene. Tuia lou loto. Ou te ofo lava pe afai e uma ifo nei lua vaiaso e leai se tasi e tuia lona loto. Tuia! O le a la na fai atu, fai atu loa ia Peteru, se mai! O le a le mea e tatau ona matou faia? Tali loa Peteru mulimuli, ona fai atu ai loa Peteru ia te i latou, Inā, inā salamoia, ma taitasi papatisoina outou i le suafa o Keriso, mo le faamagaloina o agasala, ona maua lea o outou o le a? O le mea foai fua o le Agaga Paia. Muamua, faalogo. Faalogo! Faalogo i le Afioga Paia a le Atua, ina ia nofo ane i lou finagalo ma lou loto. Ia tuia lou loto e ala i fetalai mai o le Atua. A oo loa ina tuia lou loto, ua e salamo loa i mea leaga ia tatou te faia. Amene mai. A oo loa ina e salamo, fai mai loa laia o lau filifiliga e le fai, papatiso loa. Fesili tagata ia Peteru, O le a le mea e tau matou faia? Fai mai loa Peteru, Salamo, papatiso. Salamo, papatiso. Mo latou ia e agai mai ma asiasi mai. Muamua, Salamo, papatiso. Mo tagata o le Ekalesia lea na papatiso e le i salamo. Koe fukugai laitiiti ia. Mafuaaga e te faafiufiu ai faifeau ma le lotu. E mafua mai, na e papatiso e te le i salamo. E sao. Sao. Tatou fai, pei a tatou o le Palemene. A fa, a faatu atu le mau e sao, fai mai outou sao. Faatu atu le mau e sao, sao. Ua ou papatiso ou te le i salamo. O le avanoa lenei, toe faasao laitiiti ia. Toe fuli laitiiti ia. Aisea? Leaga na e le i, na e papatiso. A la lava e te le i salamo lava i mea mataga o le olaga. E tau lava oe o le tagata o le Ekalesia Aso Fitu, tagata ua tapena ma sauni mo le lagi ma le ola faavavau. Ae le i a? Ae le i salamo lava. E aofia taua ia o le vaega lenei o le tatou faasoa. Na i ai polokalame na fai Savaii, ia faamalulu faapea oe se Savaii, e le tumau lava le motu. Alu alu le polokalame, ou te le i fai lauga i le polokalame lea e faalogo ai. Ua alu alu le polokalame, fiu a le faifeau e fai le valaau, e leai ama nisi. Fealuai loa ma le toeaina lona toeaina sa tautiga e fai mo polokalame le lotu. O le tau atu ai lea toeaina i le tagata o la e tutu i autafa o le vai papatiso. Na e ai ana po. Fai mai loa ma le tagata, i, lalo, vai. A, na e ai ana po, i, lalo, vai. Ou te silafia outou le mea matatia o le tauiga lena. Fai mai 33 i latou na papatiso ai i le aso lea. O lau fesili la, faamata o totoe se tasi ma le 33? O le tali, leai. Leaga e le i salamoa. O le papatisoga e te ui i le salamo. O le, o le, o le, o le natura muamua lea o le papatisoga, e te salamo mafua ai ona e papatiso. E te le papatiso ona o le manao o lou tama. Te le papatiso ona o le mea ua finagalo ai se tasi. O le papatiso, ua e manatu lava lava oe ia, Iesu ua lava lea. Ua lava lea o laga mataga ou te ola ai. Ae ofoina atu au mo oe. Tuuina atu lou olaga mo oe. O le mea lea e tau o le tagata ua salamo. E te salamo loa, papatiso. Fai mai lona vaega lona tolu, lona lima le va. Faamagalo loa o tatou agasala. O lou papatisoga la, lea na tatou faaiu i ai i le po nei, o le papatisoina o oe i le tuugamau suavai, o le fufuluina ese lea o tatou olaga mataga. Aisea? Leaga ua lava le maliu o Keriso e faamagaloina ai i tatou. A uma lona faamagaloina ua agasala, ia, ona maua loa laia e tatou le mea mulimuli ia, o le Agaga Paia. Amene. Tou te silafia outou, 2022 lea na ou papatiso i le lotu. Ana leai lava le mana lea, Faapenei o au le isi tagata ua leva ona ai e puaa le olaga. Ioe. O le taimi lava e te papatiso ai ma e talia Iesu i lou, lou, lou ola, o le taimi lea e fai mai ai le Atua, avatu loa ia te oe le mana o le Agaga Paia, ina ia malosi oe, tumau oe, aua e te toe foi i mea mataga ma mea leaga o le olaga, Ae tapena loa e laveai se isi agaga e faatalitali le aso e afio mai ai le Alii. Amene alaga i se amene le afiafi nei. O le tou alaga lava le tagata ma Salamo. Alaga i Salamo, faamagaloina o tatou leaga i le Alii Faaola. Lea la toe faatulaga le mau nei, e taua lou faalogo i le Agaga Paia. E paaga le tasi ma le ono. E paaga le 2 ma le 5, ae paaga foi le 3 ma le 4. Faalogo i le Agaga Paia oe. Faalogo i le Agaga Paia. Na ou faia se filifiliga i le 2002, na ou iloa e i ai tagata e le fiafia i lau filifiliga na fai. E i ai tagata e le fiafia i lau filifiliga. Ou te le i faalogo la i se le fiafia o se isi, tulou. Ou te ava ma ou faaaloalogia, ou te alofa i ou matua na ou ola mai ai. Ae na sili lou ava i lou Atua nai le na fanauina au. Na ita, na i ai foi le ita o se tagata ia oe. Atonu o le a ita foi ia le matai le te nofo ai i lou aiga. E i ai tagata o le a ita ia te oe ona o lau filifiliga. Oe, tau atu ia te oe. A e faalogo lelei e le Agaga Paia, e leai ma se mea e te popole ai. Aisea? Leaga o le poloaiga e le se poloaiga a Pastor Moi, e le se poloaiga a le Ekalesia 17, a o le poloaiga na mapuna mai i fofoga o le Alii Faaola. Ou te pole pe ika foi lau faifeau ia oe. Matamata ita lava le tiapolo i le taimi nei, e ita tagata ita ia te oe pe a oo ona e faia se faaiuga mo le Atua. O lou loto e tatau ona faamagaloina. Faamagalo mea uma la i totonu o lou loto. O a mea leaga ma mea mataga o le olaga, tatalo i le Atua ia faamagalo. O le uiga o le faamagalo, o le galo. Aua e te toe foi e fai nā mea mataga. Aua e te toe alu i ai. Aua e te toe mafuta i ai. Aua foi e te toe faia, ae tuuina atu oe iā Iesu lou Faaola. Ma le vaega lona tolu, e ogatotonu, o le Salamo Papatiso. Manaoga lea o lenei lua vaiaso, e taua le foi uma o tagata i le Salamo ia ma papatisoina i le suafa o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amata ona o le polokalame a le Atua i le mea lea o le tasi, fai mai le Atua, e tasi le Atua, tasi le ala i le faaolataga, tasi le ulu, le ulugalii na faia, tasi le mea tau le ulugalii, ha, tasi le vaa na faaolaina ai Noa, tasi le nuu o le Atua, tasi foi le taimi o le toe tutū, tasi le Sapati, tasi le leoleo mamoe, tasi le lotoa, tasi le Ekalesia, tasi foi le papatisoga. Faamauina i le Efeso 4 fuaiupu e 5, e tasi le Alii, e tasi lava le faatuatuaga, e tasi foi ia le papatisoga. O le upu papatisoga e sau mai le upu Heleni baptaizo, bapto. O lona uiga to dig in or under. O le matuā faatofu lelei i lalo o le tagata ina ia matuā faamagoto, ina ia fufulu atoa lona tino, e le o le mamā i le mafaufau ma le natura faale-tagata, ae o le faatofuina o le sui atoa o le olaga o le tagata i lona olaga matagā, ae ia avea ma tagata fou. Ma e silia ma le 80 ona e maua le upu papataiso i le Tusi Paia, a o isi la ituaiga papatiso, papatisoga, e te le maua i totonu o le Tusi Paia. Ua na o le papataiso lava, papatisoga, e te maua i totonu o le Tusi Paia. Tele i o ia ituaiga papatisoga, ua oe, lea tou te silasila mai i ai. E leai ma se papatisoga o ia papatisoga o tau mai e le Afioga Paia a le Atua. I le TI 538, na pau ai i lalo le aoaoga lea o le papatisoga i le Tusi Paia. Na sui ai. Na sui ai. A tatou talanoa loa i aoaoga le Tusi Paia na suia. O ka se tele. Leai se tatou taimi tatou te e suesueina ai le tele o ia mau aoaoga. Ae o le 538, o i na sui ai, na pau ai le aoaoga o le Tusi Paia. Le a le aoaoga? Le aoaoga lea i totonu o le Tusi Paia, lea fai mai o le papitaiso. Le aoaoga lea o le faatofu, na sui mai le taimi lea, ae na toe, na toe faatuina mai le aoaoga lea, pe toe fuatai, i le tausaga e 1517, i le Ekalesia lea e tau o le Lotu Papatiso, mai le tagata e igoa ia Roger Williams. Iloa lelei e Roger Williams, leai, e le faamagaloa agasala le tagata i le mea lea e te faia, le papatisoga lea na, lea na, lea na sui mai ai. Ae o le papatisoga e faamagalo ai agasala tagata, o le papatisoga faatofu. Papatisoga laupepe, lea tou te silasila mai ai. 1311, na fai ai loa le suiga lea o le papatisoga o pepe i le faatulutulu. Matau mai, papatisoga o pepe i le faatulutulu, na ona toe faatulaga lelei lava ina ua i ai fesiligia, le a mea la papatiso ai pepe le agasala? E ui lava lava fanau mai le manava o le tinā i le natura lea, toe fetuunai o le upu, na ona toe suiai lava, aveese loa le upu papatiso le pepe, ae tau loa o le faapaia o pepe. Afai la na e ola mai le faapaia o pepe, lea e te ola paia mai lava. Faamata ua e matua lava i le aso, e te le i leaga. Se i tali mai latou. Ua leva la i leaga. Na uma loa le faatulutulu le suauu i lou tumua ia oe laitiiti lava. Lea ua e matua ua fia sefulu ou tausaga. O lou matua ua e pau faa 77. Ma e alagatatau, ma o se mea sa e fofoga o Ieova, le papatiso o le tagata leaga. Amene mai. Lea la na sui. E le i suia le lotu Aso Fitu. Leai. Na suia le lotu papatiso. O le lotu papatiso, o i latou tonu lava ia e oga le aoaoga fai mai. Ua ua sese le aoaoga o le papatisoga. Fanau mai le lotu papatiso, latou te aoaoa le aoaoga sao lava e faatatau i le papatisoga. I le taimi la lea, na alu ai loa le sailiga, saili mai loa latou maua ai faatusa i aso a ia, ua tiai le lapisi se i tulou. Latou maua ai loa la ia o le faatusa lea, na faaigoaina e atua faapaupau o Roma, o Jupiter. Fai mai loa la ia o le latou aoaoga, lea la, a toe sui laitiiti. Na ona toe aumai lava o le, o le, o le faatusa lea, toe fufulu mama, toe faa, faa, faaiila, faamanaia, aulelei, tuu loa i totonu o le malumalu, le faaigoaina loa o Jupiter, ae faaigoa loa o Sagato Petelo. O sui! O aoaoga ia le Tusi Paia na sui. Le mafua ai na fai mai, pepese ai loa le talitonuga lea, fai mai le latou tala, o le Ekalesia moni lenei, aisea? Auā na faavae i luga o le papa, Petros ma le Petros. E le faavaeina se Ekalesia i luga o se tagata ua oe. E faavae i luga o Keriso. O le Ekalesia a le Atua, e le faavaea i luga o se tagata, ae faavae i luga o Keriso le Alii Faaola. Amene. O i lea na fanau mai ai le papatisoga o tagata maliliu, proxy. Afai e i ai le tagata maliu, a o e ola pea, e leai se se vaega ia lua. A faapea o lea te soifua, e mafai ona e tatalo, tele au tatalo, ina ia alu ai le agaga o le tagata le oti i le lagi. Toe suiai laitiiti lava. A oo foi la ina e papatiso, la lata ina e oti, na ona sui mai lava i le papatiso i le oti e le mafai toe tupu, na ona sui mai lava fai mai. A afai ua e lata ina e oti, valaau loa lea o le faifeau. Sau a se i faasinasina le suauu lea, le suauu paia, i luga o lou, o lau papatisoga na, ae e te le i oti. O suiga uma ia na mafua mai i le taumafai e titina ma taofi le aoaoga o le Tusi Paia e faatatau i le papatisoga o le tagata agasala. O oe ma au tagata agasala. Tou te amene i ai. O au le tagata agasala. Ma e tatau ona papatiso au, leaga ou te fia maua le lagi ma le ola e faavavau. Tou te ioe. E tatau ona papatiso au, leaga ou te le fia oti, ou te fia maua le lagi ma le ola e faavavau. O le fono lea na fai i Ravenna, 1311, fai mai le latou mau, o le that sprinkling and pouring were officially accepted as equally valid as immersion in the rite of baptism. Na pasia le fono lea 1311, o le baptisoga lea faatulutulu o le pepe, e leai lava se eseesega. Matau mai, e le i manao e sui, e le i manao e taofi, ae fai mai le latou mau, o le equal valid as immersion. Lona uiga, aua le taofia, a aua le taofia, ae tatou fetagofi e sui. O le suiga, e leai lava se eseesega o le baptisoga lea faatofu ma le baptisoga faatolutolu. O lona eseesega, e le iloa e le pepe lona leaga, ae malamalama le igoa e le tagata matua, ua e agasala i luma o le Atua. Amene. Ia, faavae mai le tala lea Mataio 18, fuaiupu e 3, fai mai, A le liua outou e pei o tamaiti, mafuaaga lena, e sese le auala na faamatala ma faamalamalama ai le liua o le tagata. A e liua, o oe o se tagata fou lava, e mamā lou mafaufau, e amiotonu lou talitonuga, e pei lava o le olaga o le tamaitiiti. Faaaliga 12 fuaiupu 17. Ekalesia mulimuli a le Atua, o tagata ia e hita i pele Satani. E ta'u la le Ekalesia mulimuli a le Atua, o tagata o e e totoe, o tagata ia e totoe, o e tausi le poloaiga a le Atua. Sa outou maua muamua le upu lea, lo outou faafofoga muamua le upu lea. Amene. Tausi le poloaiga a le Atua. Ma le vaega lona lua, o tagata o le Ekalesia, e taofi lava le mau o Keriso. O mea uma na fai mai ai Iesu, taofi. E leai se mea o le a sui ai fua. Amene. A tatou fetagofi e faatu se mau po nei, a faatu le mau, o tou alii, o mai uma taeao, ua ofu mai ni outou pelaue. O tou tamaitai o mai uma taeao, lae mai ni outou olomu'u, lea ua faatu le mau. Ae o taeao, le a le mea o le a tupu, ae sau le alii e leai se pelaue, leai se olomu'u. O le mau a le tagata e mafai ona sui, a o le mau a Iesu, oe, aua le suia e se isi. Ma e tatau so o se tagata ola ona taofi lelei ma ola i le mau a Iesu, leaga o le mau a Iesu e ola ai oe i le olaga nei ma le olaga e faavavau. Ia, le Ioane 3, fuaiupu e 5. Lea ua agai atu i le faaiuga. Lea ua tou maliliu i le timu. Lea. Fai mai nai toeaiina ia tofafa i alu la, alu au po ai e galu la. Ae fai mai le isi tagata po, ua amata ona galu le mea. A. Ua ala ona tu le galu ia. E le mea na e misi atu nei, a, sa tatau ona e faamalu lelei. A. Aua la ne i e sese uma faapea na ai na ia le galu. E ai loa e le galu, o ia te le i taeli faamalu lelei. Tusa pe ai aua e filemu le lau aiga galu i lenei po. Ae, aua e te gagana mai loa, lea ua tatou faia le malu, o le mau po lea ua faatu, o le tagata e ua le galu, e le taeli. A, tou finagalo i ai saunoa mai ioe. Ioe. Ia, lea ua agai atu i faaiuga ia tatou polokalame. O le Ioane 3 fuaiupu e 5, e moni, ou te fai atu ia te outou, afai e le fanau i le tasi le vai ma le agaga, e le mafai ona sao atu i le Malo o le Malo o le Atua. O le a le uiga o le fetalaiga a Iesu? O le fanau faaleagaga. O le, o lou talia lea o le Agaga Paia, ma le papatisoga o oe i le vai, ona e sao atu ai lea i le Malo lenei. O le galuega lena a le mana o le Agaga Paia, taofiofi faasaosaoa oe seia oo i le aso e afio mai ai lou Matai. Mareko 16, 15, 16. O atu ia outou i le lalolagi uma, talai atu tala lelei i tagata uma. O le faatuatua papatisoina, e faaolaina. Amene. O le tagata faatuatua, o le tagata lena ua talia le talalelei a Keriso. O le tagata faatuatua ua ia talia le talalelei, e te talia loa le talalelei, ona e fai mai loa lea, papatiso au, leaga ua pule le talalelei i lou olaga, ae ua aveese mea mataga sa ou ola mai ai. A e talia Iesu, o Iesu lava le talalelei lava lea. A e talia Iesu ma le papatisoga ua faaolaina oe. Fai mai le Tusi o Galuega e 22, ua tofia oe Ananaia lea na fai ia Paulo, ua tofia oe e le Atua, e iloa lona finagalo ma e faalogo i lona siufofoga. Tulai ia oe papatiso oe, ma ia fufulu eseina au agasala. Ua oe, so se taimi lava e te iloa ai ma e faalogo i le finagalo o le Atua, tulai loa, papatiso loa oe, ina ia fufulu ese o tatou olaga mataga. Ae a le galuega e valu? Fai mai ua ae foi laua i le ala, e tala ia Filipo ma le eunuka. E maua atu e Filipo le eunuka ma na iloa e Filipo le faaaliga. E i ai le tagata la e tietie ifo i le taavale solofanua, la e faitau lana tusi taai o le tusi o le Isaia e 53. E faatatau le Isaia e 53 i le mamoe ua fasi e osi ai le taulaga. Fai mai le faaaliga ia Filipo, alu alu tagata lena, faamatala i ai le tala e faatatau i le uiga o le mamoe lana ia faitauina. Faamatala loa e Filipo, mai ua talitonu lelei lenei tagata eunuka, ae o le eunuka, o le tagata e fai ma ia le falesa, o le tagata e galue i le malumalu, o le tagata foi o la e tautua lotu, ae le o malamalama i le feau e faatatau i le faaolataga. Fai mai ua tau atu laua, ua iloa atu le vai, fai mai loa lona alaga ia Filipo, ia vaai, le a mea, le a mea la taofia loa au, ae le papatiso loa au i le vai lea na tau atu i ai. Ua ou talia le tala e faatatau ia Iesu, papatiso au. Na ona uma ona papatiso le eunuka, ua toe alu loa i lana taavale solofanua ma le olioli o lona loto e faavavau. Ae a le leoleo falepuipui i le galuega 16, fai mai ina ua loka atu ia Paulo ma nisi o le au aposetolo, ua latou pepese i viiga o le Atua, ua pāpā faititili ma lulu mafuie, matagatala ai le falepuipui. O le aganuu o le falepuipui Roma, o le pagota e sosola, o le ailuga o le leoleo o le po lea ma le aso lea, le ola o pagota. Fai mai e te i ane ia le leoleo, ua ona iloa lava ua leai ia Paulo ma le au aposetolo, ua sosola, ona valaau atu ai lea o i latou i le leoleo, Alii e, le a le mea e tatau ona ou faia ou te ola ai? Ae fai atu loa ia te i laua, Faatuatua i le Alii o Keriso, e ola ai oe faatasi ma lou lava aiga. Ona papatiso ai loa laia e Paulo ia le leoleo falepuipui faatasi ai ma lona aiga. O lou faatuatua ia Keriso Iesu ma lou talia o le papatisoga faatofu, o le ola ai oe e te le oti, ae ola lava o tatou aiga e faavavau. O le tala ia Litia, o Litia o le fafine fai pisinisi i le galuega 16, mai e faatau lava alu lona tamaoaiga, ae sa faalogo lava i iuleo o le talalelei a le aposetolo o Paulo. Mai na ia faalogo loa fai mai, ua naunau lava lona loto i upu la e tautala mai ai Paulo. Fai mai ua mataʻu loa o ia i le Atua, a tupu ai ma lona papatisoga i le vai, faaolaina ai loa o ia ma lona aiga. Ae a le tala ia Naamanu? O Naamanu e mamalu ae le pela. Fetalai ai le Atua. E tele togafiti na fai e Naamanu, ae le i faamamaina ai lona maʻi le pela. Ae ina ua usitai Naamanu i le tagata o le Atua, fai mai, e te alu i le vai, e te alu i le vai e te tofu faafitu ai. Mai ina ua uma ona tofu faafitu Naamanu i le vai, ua liua lona tino, e pei lava o le tino o le tamaitiiti. O le ata lena o le papatisoga e ala i le faatuatua i le Atua ma le usitai ia Keriso Iesu. A e le Mataio e 3, 5 ma le 6, ona o atu lea ia te ia, o Ierusalema ma Iutaia uma lava, atoa ma le tasi itu uma i Ioritana. Ua ia papatiso foi ia te i latou i Ioritana, ua faaali atu foi ia latou agasala. Faalogo, faaali a latou agasala, papatiso i latou i le vai o Ioritana, talia Iesu i o latou olaga. Tele i o tagata na o ia Ioane, ae oo i le taimi na afio atu ai Iesu, fai mai, aua e te vavao ia ia te ia, ma e ao ona faataunuu mea tonu ma lava. Oe, o le a le mea tonu? E oo lava i lou, i lou faaola o Keriso Iesu. O le mea tonu lea i lona finagalo, o le papatiso o ia. Amene mai. E oo lava i lou Alii Faaola, na alu atu e tauvavao mai e Ioane, ae fai mai Iesu, o le mea tonu, e ao ona papatiso au. E ui lava o ia o le Alo o le Atua, e le manaomia se papatisoga. Ae a lona finagalo ina ia papatiso, ia avea lona papatisoga o se tala amiotonu lea i tagata uma lava. Tagata uma lava e au, e tatau ona au uma i le papatisoga lea na momoo i ai lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Ua oe le afiafi nei, o le faataunuuina o le mea tonu, o le papatisoga lea. Ua o se mea tonu lea ma le sao i finagalo o Ieova, o le papatisoina o oe i le mutaaga o lenei polokalame. A uma loa lou papatisoga, fai mai loa laia, o lou atalii pele lenei, ua ou fiafia lava i ai. Le aso lea na papatiso ai Iesu i le vai o Ioritana, na ia iloa ai le agelu, na ia iloa ai le lupe o lo o faapepepepe, ma le alaga o le leo mai le lagi ua faapea mai, o lou atalii pele lenei, ua ou fiafia lava ia te ia. O le tala o le faapotopotoga, le vai papatiso lea i le Roma tuai, vai papatiso i Filipi, le vai papatiso i Turkey. Talu ai ona o le matou oo i le atunuu lea o Turkey, o foliga ia e mataina ai Turkey mo mea o ana papa tetele e taeli ai totonu vai papatiso, taeli ai totonu ma fale tapuai. Talu ai ona o le malosi o le sauaga o pulega a Roma, na, na o ai nei tagata e lalafi i luga o aga papa, mo latou eli ai o latou, latou vai papatiso, ma papatisoina ai i latou. E oo lava i le fale tele lenei pito lava i luga o le atunuu o Italia, lea na papatiso ai le tupu o le Malo o Rusia, o lo o i ai lava le mataaga e oo mai lava i le aso. Ae a le vai lea na papatiso ai Litia i le galuega 16? Le vai lea na matou oo i ai. Na matou oo i ai, matou, na matou taeele ai se i tulou. Le vai na papatiso ai lenei fafine po o lenei tinā. Na matou oo i le malumalu vaega tuai o le, o le, o le Ekalesia i Latukaia. Manatua o Latukaia, lea sa pito i lalo lea na outou silasila i le tasi po. A o le vaega pito i luga e tafe mai ai le vai, lea e masani ona taeele ai tagata fai mai latou te maua ai le malologa. Ae fai mai Iesu, leai, e le o le vai, a o Iesu e maua ai le malologa o le tagata. Na matou oo foi i le papatisoga na papatiso ai tagata o Saheti, e talu ai e pumoomoo lava le auala e alu ai i le vai lea, e alu ai le papatisoga lea, mafuaaga lea na le pue mai ai sou ata, ona e le ofi se tagata lapoa i le ala laitiiti lava na taumafai i ai. Lea la e pue mai ai ia lenei ata. Ae a le vai o Ioritana? Matou te le i oo lava, alu matou malaga, matou te le i oo i le nuu paia po o Isaraelu. Matou te le i oo i ai. Sa naunau o matou loto matou te fia oo i ai, tausaga lea na tea atu nei. Peitai, fetaui lava le taimi na matou o ai, ae amata ai loa ma taua le, le i tupu mai lava i le taimi lenei. E i ai le faanaunauga o Oketopa o le tausaga lenei e tatau ona matou o ai. Peitai, e oo mai lava i le aso e le o i ai ni mea o faagaioia ona o la lava e malosi le taua. A pau lava lea o se vaega na matou naunau matou te fia oo i ai, o le vai o Ioritana. A i ai le tasi o uso faifeau na malaga i tausaga ua tuanai, lea na oo lava i le vai, le vai tafe lea i Ioritana, lea na papatiso ai lou Alii Faaola. Amene. O le mea tonu ma le mea tatau lava lea. O le mea tonu ma le mea tatau, o le papatiso oe, papatiso au i le suafa o le Alii Faaola. Roma e 6 fuaiupu e 4 faauma ai le tatou lauga. O le papatisoga, o le tatanu lea o tatou agasala, ina ia tatou savavali faatasi ma Ia, ia e pei lava tatou o tagata ua faaolaina mo le Malo o le Atua. Fai mai, auā ua faatasia i tatou le faatusa o Lona maliu, ua tatou iloa lenei mea, na faasatauroina faatasi o tatou leaga ma le satauro o Keriso. O le a le fesootaiga o le maliu o Iesu ma le papatisoga? Maliu o Iesu, o le tuuina atu lea o Lona tino i le tuugamau, toe tu mai Iesu i le tuugamau. O le maliu o Iesu, o le oti lea o le tagata tuai. O le tuugamau, o le tanumia lea o tatou agasala i le suavai, tuugamau suavai. Ae o le toe tu o Iesu ma le tuugamau, o lo tatou manumalo lea i o tatou amio leaga. Amene mai? Ma e ao le tatou manumalo mai le tele o le leaga ma le matautia o le agasala. Ua oe, Efeso e 2, fai mai, e tatau o lea tatou te i ai i le tagata tuai. Ma e tatau ona oti le tagata tuai, faaumatia le agasala, fuaiupu e 5, a o le tagata fou, ua na faaola mai tatou faatasi ma Keriso. Ae fai mai lona fuaiupu e 6, ua na toe faatutū faatasi mai i tatou, faanonofo faatasi mai ia i mea o i luga. Auala faigofie lea e te malamalama ai i le fesootaiga o le maliu o Iesu ma le papatisoga. Efeso e 4 fuaiupu e 22, e tatau ona tō ese lou ofu tuai, ae toe fuataina lou olaga. Alu ese mai mea mataga, ona faaofu loa lea o i tatou i le ofu fou o le amiotonu a Iesu. Mai le papatisoga lea o Iesu, papatiso Iesu i le mataupu e tolu, Mataio e tolu. Le aso lava lea na matala ai le lagi. Ae lagonaina ai le siufofoga alofa tunoa o le Atua. Fai mai, o lou atalii pele lena, ua ou fiafia lava i ai. A o le mataupu e fa, matautia ia. Amata le mataupu e fa fai muamua le upu um ona. Matala foi lea o Seoli i le taimi lava e tasi. A le mea le tupu, na le, na le lagona ai le siufofoga o Ieova, ae lagona ai le leo mita o Satani. O le taimi e te fai ai filifiliga e tuuina atu lou ola mo Iesu e ala i le baptisoga, e lua siufofoga e te lagona i le taimi e tasi. O lou atalii pele ou te fiafia i ai. A o le taimi e tasi, e lagona ai foi iu leo o Satani. Faaosooso oe, faaloto vaivai oe. Faanoanoa lava e tautala, ona i ai tagata ua ua mautū le latou faiga filifiliga, ae faanoanoa ua faailoa mai, ua toe taofi lava. Ua toe pule lava, ua toe fai lava le pule a Satani e taofia ai i latou mai le latou filifiliga ma le faaiuga e faia i le iuga o le polokalame lenei. O lou atalii pele lenei, ua ou fiafia lava i le olaga lea e te ola ai. O le taimi lava e te papatiso ai, e leai lava se isi tagata pito sili ona fiafia ma olioli i le lagi, ua na o lou Atua lava. Aisea? Leaga ua maua le agaga e tasi, ua le o toe manatu i le mea leaga o le olaga, ae ua manao e faia le finagalo o le Atua. Le afiafi nei, mafutaga. Na i ai se teine meauli na alu i faleoloa. Ua uma ona alu ifo lea i le vaega lea e totogi ai le fale faatau. Ona tu lava lea i tua o le laina o tagata o lo o tutū. Na te le o iloa lava. Ae fai mai le agaga na, na faalogoina e le tamaitai lea. Se tasi lava se i fai atu a le tamaitai lea. Se i fai atu lava se isi i si mafine ma si tuafafine lea. E le o tu i tua ni tagata. Ona e tu i tua o faatagata o le faleoloa. Moe, ou te loto tele e tau atu ia te oe le po nei. I le mana silisili ese o Ieova le Atua le Tama, te manao e tau atu ia te oe le mea na e misi. E te le o mulimuli ia Keriso Iesu pe a e le uia le vai o le baptisoga. Leaga o le baptisoga, e le o le baptisogaina o oe o e laitiiti. Afai e te le i ui, afai o le mea lea e misi e tasi o lou olaga o le baptisoga, po o le a lava lou matua, e mafai ona ou faapea atu, e te le o mulimuli i tulaga aao o le Alii Faaola. Po o le a le manaia o le olaga ma le soifuaga lea e te ola ai, ae tau manino atu lava, e o le mea lava lena e tasi lea e misi. Mea lava na e tasi le misi o le olaga. Ma ou te tatalo ia te oe ao agai mai le tatou aufaipese. Atonu o le po lenei, lea ua faamanatu atu ai e tatou feau ia te oe. Le mea lava lena e tasi e misi o lou soifua ma lou ola. O lou mulimuli ia Iesu. Te manao e tau atu ia te oe le afiafi nei. O lou talia o Iesu ma le talia le baptisoga, na papatiso ai le tatou Alii Faaola. Ua o se mea tonu lea ua e faia mo lou aiga ma lau fanau. Faatalitali i le aso e afio mai ai lo tatou Matai. Faafofoga i upu o le pese. Au te manao ia te oe e matua tatalo lava i le Atua i lou loto. Tatalo i lou loto. Tau i le Atua faafetai. O lea ua e tau mai ia te au i le po lenei. E ui ina ou maua mea uma, ae o le mea lava lea e tasi o lea misi, o lou mulimuli ia te oe, e ala i le baptisoga. Faafofoga i purpose. Oh, nei e toe faasao ai le tala sao a o tatou olaga. Afai ana i ai se tala tuai o lou ola, e le o le po lenei e toe faasao ai. Ou te tatalo atu ia te oe, te alaala pea i lou Nofoa. Uso a Malo ma le Ekalesia lea ua outou faafofoga i le feau. O le agai mai aufaigaluega e tufa atu se pepa ia te oe. O le pepa lea, ua i lou aao lava lau oe filifiliga. Ua ia te oe lava le faitalia ma lau oe lava pule. O le pepa lena e te manatu e toe faasao ai le tala o lou olaga. E toe faasao le fasipepa lena. Afai e tauaaoina le pepa, ona tatalo lea i le agaga o le Alii e fesoasoani ifo i lou loto. Tatalo leoleoa, tau i le Atua, le Atua, O le a ou tusia i luga o le pepa lenei le faasaoga lea e te finagalo e toe faasao ai lou olaga. Galulue atu le aufaigaluega. Ae afai o lau tauaao lau pepa, ona e silasila lea i ai, o lau lava lena filifiliga. E pule ai lava oe. Tusi lou suafa, tusi lou afioaga ma lau telefoni mo fesootaiga. Ona e tali lea i le fesili matagofie lava e tolu. O fesili ia, o se alafua na tapena e le Atua ina ia toe faasao ai le tala matagofie o lou olaga e amata atu i le afiafi nei. Fesili muamua, ua e talia e Iesu e avea ma ou Alii Faaola? O na i ai le tali o le ioe ma le leai. Viia le Atua pe afai o se o se mea sao lea na e faia mo le Atua i le po nei. Amene. O le fesili lona lua, ua e malamalama ea e faatatau i le aoaoga a le Tusi Paia i le Baptisoga, lea na e faafofoga i le po nei, lea na e faafofoga i le afiafi lenei. Pe afai e te manao o le mea lea e tasi lea misi, ua e matua lava, o lau fanau e le i ui uma i le auala lea, ma o se tasi lea mea sao le olaga e le tupu i lou aiga. Ou te tatalo atu ia te oe, ia e tali lava i lou mautinoaga o lau filifiliga i le aso, ua o se mea tonu lea i le finagalo o le Atua. E le afaina, ae o le tatalo e fai lava e oe lau filifiliga e tusa ma le mea e finagalo i ai le Atua i lou olaga. Ma le vaega faahi. Tatalo i le Atua. Le Atua. E le baptisoina au. E le baptisoina au baptiso ma le faatofu. A o lea ua aoao mai o le faatofu. O le baptisoga lea na baptiso ai oe Iesu. Ae se ala le mea e vaoia ai au. Ua tatau ona baptiso au. O lau filifiliga ua i ou aao. O lau faaiuga o lo o ia te oe lava. O se faiga ua pito sili na aulelei o lea tama ma lea teine. Leai ma se vaega o le soifuaga e le o i i i le faiga uo a le tama lea ma lenei teine. Sa o tatou maua le tala lea i luga o Pele Tafailagi, o se tala manaia. Atoa uma i ai mea uma o le olaga. E taufai aulelei matagofie, e maua le la tamaoaiga, mautu mea uma o le olaga. E aulelei le alii, matagofie le tamaitai. Peitai ane, na i ai le taimi na tupu ai se faalavelave, ma afaina ai loa lenei tamaitai. Ua manatu uma lava tagata, o le a uma lenei mafutaga. O le a le toe faaauauina lea mafutaga, ona ua sui foliga o le tamaitai, ona o se faalavelave ua tautia. Ua mate uma tagata o le lalolagi i lea faigauo. Ua uma. Ua leai se mea. Ua lafoai e le Alii lea tamaitai, ona ona foliga auleaga ma ona foliga mataga. Ae tou te silafia le aofia. Ua se faigauo na faaauau pea lava. E mafua mai na faavae le alofa moni. E le i manatu le Alii i se auleaga o lana uo tamaitai. E le i manatu i ni ona foliga mataga ma le eleele. Ae na manatu i le alofa. O ai le afiafi nei? O tatou mataga ma eleelea ona o Satani. Po o le a lou eleelea, o le a lou mataga, e le lafoai lava oe e lau uo faapelepele o Keriso Iesu Faaola. E tatalo atu ia te oe, afai ua maea ona tusia lou suafa, faamolemole le aufaigaluega se i toe ao mai lava ia, faamolemole lava se i toe tauau ane. Faaoo mai lenei se i fai ai se tatalo faapitoa mo i latou ua faia le latou filifiliga sao i le po nei. Manava atu le Ekalesia ma le aofia se i tatou tulai faatasi. Na lafo ai atu i le Atua nei pepa ma i latou ua faia le filifiliga, ina ia to mai manuia o le Atua i luga ia te i latou e amata atu i le aso. Afai foi e le i iu lau faiga filifiliga ua oe i le afiafi nei, matou te tatalo pea i le Agaga o le Atua, o le mea sao ma le mea tonu i fofoga o Ieova, o le tuuina atu o oe i le loto salamo ma papatisoina i le suafa o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Aumai e tatou pepa faamolemole. Lau faia tatou tatalo. Faafetai le Atua i lou fetalai mai i lenei po. Ua ou taulimaina ia pepa o filifiliga ua faia e ou tagata i lenei afiafi. O pei lava na e fetalai ia Ioane, Ioane, o le mea tonu e ao ona ou faia, o le papatisoina lea o au. Ma na amata mai lea taimi ma lea aso, ona e galue e faaola nisi agaga mo le Malo. O matou faia lenei galuega i le aso le Atua ona o le poloaiga a Laufi, ina ia laveai nisi agaga mo oe. O i latou uma ua tusia o latou suafa ma tuuina mai i totonu o lenei ato, ua e silafia le Atua le latou filifiliga ma le faaiuga ua latou faia. Matou te le iloa filifiliga ua fai e nisi. Matou te le iloa foi le faaiuga ua latou faia i le po nei. Ae matou te tatalo o ai lava i latou ua matu le latou faiga filifiliga. Matou te fata atu i latou i lou nofoalii, ina ia e matua lata lava ia te i latou, ma e tapuaaoina lo latou ola i taimi e faaosoosoina ai le latou savaliga ma le filifiliga. Matou te fataina atu foi i latou e le i faia se faaiuga ma se filifiliga i le po nei. Matou te talitonu o le leo lava o le talalelei ua alagaina i lenei afiafi, ae o lo o musumusu foi le leo o Satani ma le ita tele. Ae matou te valaau ia te oe, aua e te tuuaunoaina. Amata atu lenei itupō seia oo lava ina faamaeaina lenei lua vaiaso, ia i luga o ona o latou tumu ai ia le Agaga Paia faamalumalu o lau afio. Ia e matuā galue i lona loto ina ia faia se faaiuga ma se filifiliga saoloto. O le filifiliga tonu ma le sao e tatau ona fai, o le ofoina atu lea o le ola mo oe. O nei tapenaga uma, ina ia saunia i matou mo le lagi ma le ola e faavavau. Matou faatagaina oe le Atua e te toe faasaosao, toe faaatoatoa tala leaga o matou olaga, ina ia aveese mea leaga, ae tuu i ai oe Keriso i totonu, ina ia atoatoa le talalelei o matou olaga e faatali i aso e toe fio faalua mai ai. Faamagalo ma faamanuia le matou mafutaga i le po nei. E le galo foi latou o lo o maimoa ma faafogafoga mai, a o latou faia se filifiliga ia faailoa i luga o upega tafailagi, ae matou te manatua foi latou i lenei tatalo. Talia mai e le matou olega i le po nei. Manuia le taape atu i lenei afiafi, manuia fuafuaga a taeao. Sili ona e faamanuia i lo latou soifua i le faamaeaina o lenei polokalame. Tapena i matou uma i se seleselega e viia ai oe Ieova. Faafetai i lou faafofoga mai, i lou Suafa Iesu o matou ole, o matou tatalo atu ai ma alalaga faatasi i le aofia i le po nei. Amene ma amene. Ia tele le afiafi, faafetai. Faafetai.